Nie lubię pana. A za co mnie nie lubisz? Głupie pytanie. Fakt. Głupie. Ale mogę panu powiedzieć za to, że jest pan dorosły. Mogę ci zdradzić tajemnicę? No. No ja czasami też się za to nie lubię. Co? No za to, że jestem dorosły. No wiesz. No wiem. No właśnie. Taki wszystko wiedzący, słodko pierdzący. No wiesz, rzadko słyszę tego rodzaju definicje, ale chyba trafiłaś w punkt. Dupek z pana. Kto wie, myślę, że nie raz byłem dupkiem. Dupek i zgret. Kurczę, fakt. Jest pan popieprzony. No muszę ci powiedzieć, że bardzo często niektórzy dorośli tak właśnie o mnie mówią. Pomożesz mi? W czym? No, wrócić. Gdzie? Tam, gdzie się nie jest dorosłym. Nie rozumiem. No może podpowiesz, od czego mam zacząć? Niech pan nie pyta, jak było w szkole. Dobra. Niech pan nie krzyczy. Okej. I pozwoli się czasem przytulić. To dorośli nie pozwalają się przytulać? Tych, których znam, nie. Mój tato nie pozwala. Okej. Będę przytulał. I niech pan nie poucza. My i tak sami siebie kopiemy. Nie potrzebujemy dodatkowych siniaków po kopniakach od was. Mocne. Mocne to, co powiedziałaś. Taka jest prawda. A powiedz mi, co dokładnie pozostawia te siniaki? To wasza postawa, wszechwiedząca, w której widzimy, że jesteśmy niewystarczający. No dobrze, a na co to zmienić? Na jakieś dobre słowo. Jak z czymś zawaliliśmy, to my wiemy, że zawaliliśmy. To takie głupie, że myślicie, że jak walniecie pouczającą gadkę, to coś to zmieni. A co zmienia? Bycie po naszej stronie. A jak to jest być po waszej stronie? Co? No jak to jest być po twojej stronie? A po co to panu? No, chciałbym być. Tak, jasne. Widzę, że my dorośli zawaliliśmy w twoim życiu. Ale myślę, że jak znalazł się ktoś, kto chciałby tam wejść, to trzeba dać mu szansę. Bardzo proszę. I że to niby pan,
No. To co? Mogę? Nie wiem. Jak pan chce. Okej. Dzięki. Tak, słucham. Nie uwierzy pan. Stary mnie przytulił. Mówi się tato. Zgradza. Wszechwiedzący, słodko pierdzący zgred. Dzięki, panie Tomku. Wiem, że gadał pan z nim. Zawsze służę pomocą. Zwalniam pana. Z czego? Z tego, by być po mojej stronie. Okej. Trzymaj się.